Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май юханшывсенчи пӑр ҫӳхелсе ҫитнӗ. Ун ҫине кӗни сывлӑхпа пурнӑҫшӑн пысӑк хӑрушлӑх пулма пултарать, асӑрхаттараҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Шел, вӗсен сӗнӗвӗсене хӑшӗ-пӗри ӑша хывасшӑнах мар, ҫавна пулах шар курать те. Ҫӑлавҫӑсем Атӑлта пӑр айне анса кайма пуҫланӑ 19 ҫулхи ҫамрӑка хӑтарма пултарчӗҫ-ха. Анчах кашни утӑмрах, кашни самантрах ҫӑлавҫӑ сыхласа лараймасть-ҫке. Ҫамрӑксем Атӑл хӗрринче уҫӑлса ҫӳренӗ вӑхӑтра пӑр хускалнӑ. Каччӑсем ҫыран хӗррине тухса ӗлкӗрнӗ, пӗри вара пӑр катӑкӗ ҫинче тӑрса юлнӑ. Пирӗн пата пиллӗкпе улттӑ хушшинче ҫакӑн пек шӑнкӑрав ҫитрӗ. Пирӗн пулӑшуҫӑсем, спасательсем тӳрех кимӗ ҫине ларса ҫак ачана ҫӑлма тухса карӗҫ. Вара эпир ӑна пӑр ҫинчен кимӗ ҫине куҫарса илсе килтӗмӗр, унпа калаҫу ирттертӗмӗр, ун пек урӑх вылямалла мар терӗм. Ҫавӑнпа та ҫынсене те каласшӑн, халь пӑр кайнӑ вӑхӑт, тархасшӑн, пӑр ҫинче ярӑнса ҫӳреме юрамасть, пӑр ҫине кӗме те юрамасть халь. Ҫуркуннепе ҫу кунӗсенче вӑрмансемпе парксенче пушар тухас хӑрушлӑх вӑйланать. Ҫакна шута илсе ҫӑлавҫӑсем вӑрмансенче ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Чӑваш Енре ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пушар тухас хӑрушлӑх тапхӑрӗ тесе пӗлтереҫҫӗ. Ҫавна май вӑрмансенче тата ун ҫывӑхӗнче вут-ҫулӑм чӗртме, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Пушар хӑрушлӑх йӗркине пӑсакансене административлӑ е уголовлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Ларура ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енри строительство министрӗ Алексей Грищенко тӗп юсавпа ҫыхӑннӑ ӗҫсен хакне ӳстерме сӗнчӗ. 2014-мӗш ҫултанпа вӗсене пысӑклатман пулнӑ. Тӗп юсав тӳлевӗ 10-15% ӳсме пултарӗ. Ҫакӑ технологисем, строительство хатӗрӗсем хакланнипе те ҫыхӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хаксене хӑпартиччен яваплӑ тытӑмсен ку ыйтӑва тепӗр хут пӑхса тухмаллине аса илтерчӗ. Ӳсӗм инфляципе шайлашуллӑ пулмалла. Халӑха турттаракансен те хӑйсен ӗҫӗнче чи малтанах хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн пайташӗсемпе Шупашкар хулин администрацийӗн ӗҫченӗсем умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Унсӑр пуҫне транспорт тытса тӑракансен яваплӑхне ӳстермелли ҫинчен те аса илтерчӗ. Шупашкарта транспорт реформи пынӑранпа хулара чылай улшӑну пулчӗ. Ҫӗнӗлӗх 43 маршрута пырса тиврӗ. Хальхи вӑхӑтра тӗп хула урамӗсемпе ҫынсене 526 техника турттарать. Йывӑрлӑхсем пур пулин те лайӑх енсем те сахал мар. Халиччен халӑха турттаракан транспорт кӗреймен вырӑнсене паян автобуспа ҫитме май пур. Вӗсен шутне бюджетран хушма укҫа уйӑрмасӑрах ӳстернӗ. Аварисен шучӗ 9% чакнӑ. Троллейбус управленийӗн тӑкакӗсем пӗчӗкленнӗ. Питӗрти «Автоэкспресс» тӑваттӑ пӗрлешӳ контрактри килӗшӗве кирлӗ пек пурнӑҫламанран хӑйӗн ӗҫне пӑрахӑҫлама тивнӗ. Ку ыйтӑва хула администрацийӗ ҫитес вӑхӑтра татса пама шантарать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ транспорт реформин тӗп тӗллевӗ – халӑха хӑрушсӑрлӑхпа, хӑтлӑхпа тивӗҫтересси терӗ. Палӑртни туллин пурнӑҫа кӗрессе ҫӗнӗлӗх ҫынсемшӗн чӑннипех те усӑллӑ пуласса шаннине каларӗ. Хӗрӳ тапхӑр ҫураки ҫывхарать. Элӗк районӗнче кӑҫал нумай ҫул усӑ курман 2105 гектар ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Хальхи вӑхӑтра хуҫалӑхсенче техника юсавлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ку ӗҫе ака уйӑхӗн 19-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Паха вӑрлӑхпа ӗҫлес текен хуҫалӑхсем те сахал мар ку тӑрӑхра 235 тонна туяннӑ ӑна. Имҫам пирки те манмаҫҫӗ, нумай пулмасть 495 тонна кӳрсе килнӗ. Ку кирлинчен 29% шутланать. Хальхи вӑхӑтра ҫунтармалли, сӗрмелли шӗвек хатӗрлеҫҫӗ, хыпарлать Олеся Русакова корреспондент. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать тенӗ мӗн ӗлӗкрен. Ака-суха ӗҫӗсене вӑхӑтра тата йӗркеллӗ ирттересси вара ӑна мӗнле хатӗрленнинчен нумай килет. Ҫакна асра тытса Элӗксем ҫуракине чылай маларах хатӗрленме тытӑнаҫҫӗ. Ку тӑрӑхра ял хуҫалӑх ӗҫӗсене пурнӑҫламалли пӗр пине яхӑн техника пур. Вӗсене тӗрӗслеме ятарлӑ график ҫирӗплетнӗ. Хальлӗхе ятарлӑ комисси тӑватӑ хуҫалӑхра пулнӑ. Алмаз пӗрлешӳре тӑрӑшакансем уй-хире пуринчен малтан тухса акана ӑнӑҫлӑ вӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Кӑҫал та ҫав ӗмӗтпех хавхаланаҫҫӗ вӗсем. Ҫурхисене 450 гектар акма шутлаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама техника ҫителӗклӗ. Алмаз хуҫалӑх ҫуракине ӗнтӗ ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем илсе хунӑ. Ҫавӑн пекех удобрени та и семена ӗнтӗ. У нас семена элита 45 тонна, унтан 15 тонна урпа, 30 тонна тулӑ илнӗ ӗнтӗ. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ пӗр 450 гектар ӗнтӗ яровойсем акса хӑварма планировать тунӑ. Иртнӗ ҫул ӗнтӗ 175 гектар озимой акса хӑварнӑ. Ӗҫлекенсем пур. Ҫавӑн пек темскер кӗске вӑхӑтра ҫуракине вӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. «Авангард» хуҫалӑхра та алӑ усса лармаҫҫӗ. Машина-трактор паркӗнчи мӗнпур техникӑна хӗл кунӗсенчех юсавлисен ретне лартнӑ. Кунта тӑрӑшакансем юрӑхсӑра тухнӑ уйрӑм пайсене хӑйсемех иккӗмӗш пурнӑҫ пама ӑста пулнӑран сахал мар укҫа перекетлеме пултарнӑ. Пурте пӗр тӗллевпе ӗҫленӗрен ӗҫ ӑнса кал-кал пырать. Майӗпен пулсан та техника паркӗ ҫӗнелсе пыни куҫ умӗнчех. Районти техника надзорӗн те асӑрхаттарусем ҫук. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать теҫҫӗ. Мана кӗске вӑхӑтра ҫак ҫураки ӗҫне туса ирттермелле. Техникӑпа тата ытти ӗҫсемпе ҫыхӑннӑ пур енпе те ҫынсем ҫителӗклӗ ҫынсем. Кӑмӑлпах ӗҫлес килет ҫак хуҫалӑхра. Паянхи кун Алмаз хуҫалӑхӗнче, СХПК «Авангард», ҫавӑн пекех ООО «Агросерб» хуҫалӑхсенче пултӑмӑр. Техникӑна пӑхрӑмӑр, тӗрӗслерӗмӗр. Техникӑна пӑхнӑ хыҫҫӑн курнать механизаторсем техникӑсене хатӗрлесе ҫитернипе пӗрех. Паянхи кун тесен паян уя тухма хатӗр. Ҫитменлӗхсем пур, конечно. Ҫав ҫитменлӗхсене ҫитес вӑхӑтрах, кӗске вӑхӑтра пӗтерес пулать. Пӗтӗмӗшле илсен Элӗксем ҫуракине пуҫлама хатӗрпе пӗрех. Вӑрлӑха, им-ҫама, ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗре чылай маларах янтӑланӑ. Чылай хуҫалӑх машина-трактор паркне ҫӗнӗ техникӑпа пуянлатнӑ. Пусӑ ҫаврӑнӑшне пысӑк тухӑҫ паракан паха вӑрлӑх туяннӑ. Кашни кунпа сехетпе пӗлсе усӑ кураҫҫӗ Элӗксем. Тухӑҫлӑ тыр-пул илсе ытлӑ-ҫитлӗ пурӑнасси хӑйсенчен килнине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем сулмаклӑн ӗҫлесе пыччӑр тесен ӑста кадрсем кирлӗ. Кунашкал специалистсене Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ хатӗрлет. Аслӑ шкулта пӗлӳ пухакан студентсемпе ҫак эрнере республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Ял хуҫалӑхӗ ҫӗнӗлле аталанса пырать. Ҫавӑнпа та аграри тытӑмӗнче ӗҫлеме пултаракан аслӑ пӗлӳллӗ пысӑк шайлӑ ӑстасене республикӑри хуҫалӑхсем хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫ укҫи, пурӑнмалли кӗтес, ӗҫ картлашкипе хӑпармалли майсем ӳркенме кӑна кирлӗ мар. 23 ҫулти Ирина Дубова пысӑк агрофирмӑра ветеринари тухтӑрӗнче тӑрӑшать. Хулара ҫуралса ӳснӗ пулсан та ял пурнӑҫӗпе кӑмӑллӑ. Академире вӗреннӗ вӑхӑтра вӑл икӗ хутчен Германире ӑсталӑхне туптанӑ. Чикӗ леш енче юлма майсем те пулнӑ, анчах та пике тӑван енех таврӑннӑ. Ҫакӑ хуҫалӑхсем ҫамрӑксене ӗҫлеме тивӗҫлӗ майсем туса панине ҫирӗплетет. Ирина пек хастарсем сахал мар кунта. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшма шут тытнӑ ҫамрӑксен пуласлӑхӗ пысӑк пулни пӗрре те иккӗлентермест. Ӗҫе пӗлсе тусан аграри тытӑмӗ тупӑшлӑ шутланать. Республика Пуҫлӑхӗ хӑй шухӑшне малалла тӑснӑ май Чӑваш Енре тӑпра пурлӑхӗ пуян, ӳсен-тӑран ҫитӗнтерме меллӗ, экологи енчен таса ҫимӗҫсем тирпейлесе пуҫтарса илме пулать. Вӗсене вара хапӑл тусах туянаҫҫӗ терӗ. Михаил Игнатьев академире пулнӑ май аслӑ шкулӑн хальхи йышши хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ лабораторисене те кӗрсе курчӗ. Кушаксемпе йытӑсене те кунтах сиплеҫҫӗ студентсем. Вӗреннӗ вӑхӑтрах ҫапла пӗлӗве, ӗҫе хӑнӑхса пуянлатаҫҫӗ. Эрнекун ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫӗршывра космонавтика кунне паллӑ турӗҫ. Аякри уҫлӑха пӗрремӗш ҫын вӗҫнӗренпе кӑҫал 58 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Енре те космонавтика кунне анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Пирӗн республика виҫӗ космонавтӑн тӑван енӗ-ҫке. Виҫҫӗмӗш космонавт Андриян Николаев Шуршӑлта ҫуралса ӳснӗ. Кун пирки, паллах, кашниех пӗлет. Унти космос музейне ҫитсе курнах ӗнтӗ эсир. Пулман пулсан умра канмалли кунсем кайса килме пулать. Космосра виҫӗ хутчен пулнӑ Николай Бударин Улатӑр районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш Енпе тачӑ ҫыхӑннӑ тепӗр космонавта та аса илер. Мусса Манаров. Чӑн та вӑл пирӗн тӑрӑхра ҫуралман, Азербайджан ун тӑван ҫӗрӗ. Ачалӑхӗ, ҫамрӑклӑхӗ вара Улатӑр хулинче иртнӗ. Космонавтика кунне Чӑваш Енри кашни хулапа районтах палӑртаҫҫӗ. Уява пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Тӗп хулара иртенпех юрӑ-кӗвӗ янӑрать. Тӗнче уҫлӑхне тухнӑ пӗрремӗш космонавт палӑкӗ умӗнче халӑх хӗвӗшет. Тӗлпулӑва республика Пуҫлӑхӗ те хутшӑнчӗ. Космонавтикӑра Чӑваш Ен пысӑк витӗм кӳнине асӑнчӗ Михаил Игнатьев. Андриян Николаев, Николай Бударин, Муса Манаров. Ентешсем уҫлӑх анлӑхне тӗпчессинче, ӑна парӑнтарассинче нумай тӑрӑшнӑ. Вӗсем тунӑ ӗҫсем паянхи куншӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине, экономикӑна аталантарма, хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме май панине каларӗ Чӑваш Ен ертӳҫи. Космос технологийӗсене ял хуҫалӑх тытӑмӗнче те усӑ кураҫҫӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов иртнӗ тунтикун ҫӗршыв шайӗнчи канашлура Шупашкарти аэропорта ят панине ҫирӗплетнине каларӗ. Тӗплӗ юсав хыҫҫӑн республикӑри самолетсем вӗҫмелли вырӑн Андриян Николаев ячӗллӗ пулса тӑрӗ. Ытти ӗҫсем те нумай тӑваҫҫӗ республикӑра. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑлти космонавтика музейӗнче тӑрӑшакансем уҫлӑха тухмалли пӗрремӗш утӑмсем проекта пурнӑҫа кӗртессипе тимлеҫҫӗ. Ку енпе вӗсем пӗлтӗрех ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫакӑншӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне. грантне тивӗҫнӗ. Шупашкарти республикӑри клиника сыватмӑшӗнче те ачасем куҫса ҫӳрекен музейпе паллашма пултарчӗҫ. Мана кунта тӗрлӗ планетӑсем килӗшрӗҫ. Вӗсем тӗрлӗ чулсенчен тӑраҫҫӗ. Землян спутник пур, уйӑх. Унта тӗрлӗ машинӑсем ҫӳреҫҫӗ, вӗсем уйӑха исследовать тӑваҫҫӗ. Хӑш-пӗр планетӑсен кольцӑсем пур. Вӗсем шывран тӑраҫҫӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ чулсенчен. Паян куҫса ҫӳрекен планетари районсене тухса ҫӳрет. Етӗрнере, Вӑрнарта ачасем ҫӑлтӑрсемпе планетӑсем мӗнлерех куҫнине курса тӗлӗннӗ. Уҫлӑхпа паллаштаракансене тата космонавтика ҫинчен тӗплӗнрех каласа кӑтартакансене йыхравлама чӑрмавлӑ мар. 3 метр ытла ҫӳллӗш купола вырнаҫтармалли пысӑк пӳлӗм ҫеҫ кирлӗ. Ачасем телескоппа ҫӑлтӑрсене сӑнама пултараҫҫӗ, пӗрремӗш летчик-космонавтсем, астероидсемпе кометӑсем пирки нумайрах пӗлеҫҫӗ. Вӗсенчен кашниех космонавт пулмасан та чӑвашсене тӗнчипе чапа кӑларнӑ ентеш-летчиксем пирки пӗлмеллех, патриот пулмаллах. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Игорь Зверев. Космосран ҫӗр ҫине анар-ха. Республикӑра ҫулсеренех чи лайӑх ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ кам пулнине палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫӗнтерӳҫӗ Канаш районӗнчи Сухайкасси ял тӑрӑхӗнче ӗҫлет. Ниҫта та нихӑҫан та курман-илтмен япаласемпе тӗлӗнтерет иккен вӑл. Унпа манӑн ӗҫтешсем тӗл пулса калаҫрӗҫ. Сире те хаваспах паллаштараҫҫӗ. Урамра такӑр ҫул сармалла е ача-пӑча лапамӗ тумалла. Ун патне кирек мӗнле ыйтупа пырсан та ҫийӗнчех пурнӑҫлама тӑрӑшать Сухайкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Павел Семенов. Вӑл халӑх ыйтӑвӗпе тимлет. Ҫынсем вара вӑл ыйтнине пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлени ял тӑрӑхне аталанма май панине калаҫҫӗ вӗсем. Павел Юрьевич пуҫлӑха ларсанах Сухайкасси ял тӑрӑхӗшӗн тӑрӑшаканӑн карттине хатӗрлет. Ку ятарлӑ хута 3 ҫул каяллах пама пуҫланӑ. Ертӳҫӗ каланӑ тӑрӑх, 2016 ҫулта ял тӑрӑхӗнче 100 ытла субботник ирттернӗ. Тӳлевсӗрех яла тирпей-илем кӗртессипе тӑрӑшакансене хавхалантармалла ҫак мелпе усӑ курма пуҫлаҫҫӗ. Ҫак карттӑпа вӗсем ялти магазинсене, хулари магазинсене кайсан вӗсене йӳнӗрех хакпа япала сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та унсӑр пуҫне вӗсем ялти сельский дом культурине килме пултараҫҫӗ. Кунта та вӗсене пӗтӗм мероприятисене укҫасӑрах, укҫа-тенкӗсӗрех кӗртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата урӑх майсем те, пулӑшу майӗсем пур. Ҫавӑнпа та ҫак карттӑна ял халӑхӗ чӑнах та халь илесшӗн тӑрӑшаҫҫӗ, хавхаланаҫҫӗ. Мӗн те пулсан пӑртак вӗсене как поддержка тесе калас пуль ӗнтӗ. Канмалли вырӑнсем вара Сухайкассинче пайтах. Халӑх пуҫарӑвӗпе культура ҫуртне хатӗрлесе ҫитерсен кунта антикафе уҫнӑ. Малтан ташӑ каҫне ирттернӗ чухне унта ҫынсем ҫӳременнине, ҫавна май ку вырӑна урӑхла йӗркеленине калать пуҫлӑх. Сӗтел ҫинче вылямалли тӗрлӗ вӑйӑ, тӳлевсӗр Wi-Fi. Кунта халь каҫсерен ачасемпе ҫамрӑксем татӑлмаҫҫӗ. Усламҫӑсем те ҫул такӑрлатаҫҫӗ. Ял библиотекинче пирӗн предпринимательсем валли пӗр кӗтес пур ӗнтӗ. Унта эпир тӗрлӗрен кӗнекесем илнӗ, ҫӗнӗ йышши кӗнекесем, суту-илӳ тӑвасси пирки, предприниматель мӗнле пуласси пирки, чтоб ҫамрӑксем те ял ҫыннисем килсе вулама пултарччӑр тесе. Ҫакӑнтах эпир бизнес-плансем тунӑ. Ҫав бизнес-плансене ял халӑхӗсем килсе пӑхма пултараҫҫӗ, вулама пултараҫҫӗ, миҫе укҫа-тенкӗ кирлине, пӗр-пӗр ӗҫ тӑвас тесен кирлине пӗлме пултараҫҫӗ. Ял халӑхӗ аталанса пытӑр, ӗҫлес тетӗр, ҫӗнӗ шухӑшсем вӗсем пуҫа кӗччӗр, чтоб яла малалла аталантарса пыма. Тирпей-илем, хӑтлӑх ыйтӑвне тимленӗсӗр пуҫне вӑл ял ҫыннине аталанмалли майсем туса парассипе те ӗҫлет. Ял халӑхне хавхалантарас тесе эпир халӗ ӗнтӗ уже темиҫе ҫул ӗҫлетпӗр сугай продукт тепӗр ӗнтӗ. Кунта пирӗн сугай чай, сугай мед, пыл ӗнтӗ тӑватпӑр. Ял халӑхӗ ҫавна курса, ҫавӑн пек мӗнле вӗсем продукцисем тӑвас тетӗр тесе, вӗсене хавхалантарас тесе, ҫавӑн пек кӑтартса вӗсене ӗҫлеттерес тесе эпир шутлатпӑр. Килте, кашни килтех мӗнле тусан пӗчӗк производство пулмалла, ял халӑхӗ пурте ялтах ҫакӑнта ӗҫлесе пурӑнмалла. Таҫта Мускава каймалла мар, кашни ҫакӑнта ялта укҫа ӗҫлесе илме пӗлмелле. Павел Семенов тӑрӑшулӑхне республика ертӳлӗхӗ те асӑрханӑ. Ҫамрӑка пӗлтӗр Чӑваш Енри чи лайӑх ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ тесе палӑртнӑ. Сухайкассинче пурӑнакансем вӑл пуҫлӑх тилхепине тытнӑшӑн хӗпӗртенине пытармаҫҫӗ. Пӗтӗм урамсене ҫул сарса пачӗ. Детский площадкӑсем лартса пачӗ. Эпир ҫутӑпа кӑна пурӑнатпӑр. Пирӗн кашни урамра, кашни юпасенче свет ҫунать. Пӗчӗк-пӗчӗк расстоянире свет ҫунать ҫап-ҫутӑ. Пирӗн хулари пек пурӑнатпӑр эпир. Питӗ тӑрӑшуллӑ ҫын вӑл. Хӑйӗн сӑмахне калать пулсан ӗҫе кӗртме тӑрӑшать. Пӗтӗмпех ял ҫыннин пурнӑҫне лайӑхлатассишӗн. Хӑйӗн ӗҫне ҫак шухӑшпа йӗркелекен Павел Семеновӑн кӑҫал та алӑ усса ларма май килмӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе кунта 10 проект пурнӑҫа кӗртессипе тӑрӑшмалла пулӗ. Раҫҫей правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев ҫӗршыв регионӗсен пуҫлӑхӗсемпе курнӑҫрӗ. Мускав тӑрӑхӗнче иртнӗ тӗлпулура наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси ҫинчен калаҫнӑ. 2024-мӗш ҫулччен туса ҫитермелли тӗллевсене палӑртнӑ ӗнтӗ, халӗ вӗсене чӑн пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫапла Раҫҫей Президенчӗн 2018-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи хушӑвне тӗпе хурса хута каймалли наци проекчӗсем сывлӑх сыхлавне те, вӗрентӗве те, ҫын пурнӑҫӗн тӗрлӗ енне те лайӑхлатмалла. Ҫак пысӑк ӗҫе Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ те хӑй тӳпине аванах хывать. Иртнӗ ҫул Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче 171 ҫемье чӑмӑртаннӑ. 91-шне ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килнӗ. Паянхи куна 526 кил-йыш симӗс хуплашкаллӑ кӗнекене алла илме тивӗҫ пулса тӑнӑ. Вӑл культура тата спорт учрежденисене йӳнӗрех хакпа е пачах тӳлевсӗр кӗме ирӗк парать. Пирӗн ачасем час-часах канма ҫӳреҫҫӗ. Путевка укҫине чакаратпӑр терӗҫ ҫак удостоверенипе. Ҫавӑнпа та эпир питӗ хавас ӑна илнӗшӗн. Ҫавӑн пекех упӑшкана та ӗҫрен пулӑшу кашни ҫулах параҫ. Ҫавӑн малалла та, малалла та мӗнле те пулсассӑн пулӑшусем пулаҫҫӗ, пуласса шанатпӑр. Халӑх шанчӑкне тӳрре кӑларас тӗллевпе хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗн тата ача ашшӗсен канашӗн пайташӗсем ӳркенмесӗр районтан района тухса ҫӳреҫҫӗ. Хальхинче те Алексей Мурыгин ертсе пыракан пӗрлӗхре тӑракансем йывӑрлӑх серепине ҫакланнӑ ачасемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшрӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх енчен лайӑх, мӗнле каламалла, ачасене интереслӗ, переҫҫӗ, вӑхӑт нумай йышӑнмасть. Ну, ӗнтӗ ачасем пӗрре персессӗн татах перес килет тесе калаҫҫӗ. Ҫуйкӑралпа авӑрланса хӳтӗлемелӗх илем те пуянлӑх упракан ҫӗршывра хӗрарӑмран нумай килет. Кил вучахӗн управҫисем техӗмлӗ ӗҫме-ҫиме янтӑланӑ пекех хальхи вӑхӑтра халӑх ӗҫӗнче хастар. Ачасем робототехникӑна пӑхса тухрӗҫ. Ку вӑхӑтра эпир апат-ҫимӗҫ хитрелетнине кайса пӑхса килтӗмӗр. Манӑн упӑшка юридический отдела кӗрсе тухрӗ. Унта хӑйне валли мӗн кирлӗ ыйтусене татса пама пултарчӗ. Тата, ну, паянхи кун питӗ килӗшрӗ. Кунта халь ӗнтӗ пирӗн кӗрсе тухмалли анчах юлчӗ пачӑшкӑсем патне. Таса чунпа, тӳрӗ кӑмӑлпа кирек епле йывӑрлӑха парӑнтарма май килнине сӑмах вӗҫҫӗн ӑнлантарни ҫителӗксӗр. Шухӑша ӗҫпе ҫирӗплетме хӑнӑхнӑ хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗн хастарӗсем ҫакна шута илсе ҫемьесен уявне психологсемпе тухтӑрсене тата юристсене йыхравланӑ. Вӗсен ыйтусем питӗ нумай. Больницӑсене кайсассӑн, социаллӑ учрежденисене кайсассӑн тӗрлӗрен ыйтусене мӗнле татса памаллине йӗркисене пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн тӗллев ҫак уйрӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесене, вӗсем вӗт-ха нумай мелсем пур хӑйсен пурнӑҫне, ҫемйине ҫӑмӑллатмалли, ҫав мелсемпе усӑ курма хӑнӑхтарасси. Ҫемье вӑл пӗчӗк ҫеҫ патшалӑх. Ун ҫирӗплӗхӗнче ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗ килнине ӑнланакансен алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Форум хыҫҫӑнхи ҫавра сӗтелте ҫӗкленӗ кашни ҫемьене тивекен ҫивӗч ыйтусене хурав тупса черетлӗ проекта ҫавӑрмалла. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе кӑҫал 74 ҫул ҫитет. Ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн пин-пин салтак хӑй пурнӑҫне шеллемесӗр тӑшманпа ҫапӑҫнӑ. Тылра та, паллах, ҫӑмӑл пулман. Ватти-вӗтти кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ӗҫленӗ. Ҫӗнтерӳ уявне пирӗн ҫӗршывра пурӑнакансем яланах чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Канаш районӗнчи 100 ҫулхи вӑрҫӑ ветеранӗ Евдоким Егоров та ҫу уйӑхӗн 9-мӗшне нихӑҫан та манмасть. Пурнӑҫри чи пӗлтерӗшлӗ те сумлӑ уявсенчен пӗрне яланах халӑхпа пӗрле кӗтсе илет вӑл. Ырӑ йӑлана малалла та тӑсма ӗмӗтленет. Канаш районӗнчи Катекре пурӑнакан Евдоким Егоров 14 ҫултах чукун ҫул ҫинче ӗҫлеме тытӑннӑ. Салтака та унтанах илсе кайнӑ яша. Амур юхан шывӗ ҫинче туннель тунӑ ҫӗрте хӗсметре тӑнӑ. Ирсӗр тӑшман тӑван ҫӗршыва тапӑнса кӗрсен Евдоким Егорович киле таврӑнмасӑрах вӑрҫа тухса кайнӑ. Ҫапӑҫура пирӗн салтаксем чылай ҫухату тӳснӗ. Нумайӑшӗ вилмеллех аманнӑ. Ентеше те суранлатнӑ, апла пулин те вӑл парӑнман. Вара ҫакӑнтан шӑтарса пыма сестра каларӗ. Пӗр сестра укол тӑваканни. Егоров ан тутар терӗ, а пока откажись. Живы юлан терӗ, кайран тӑван терӗ. Такки ҫапла ҫитнӗ карӗ. Воронеж, Белград, Кременчуг, Полтава хулисене ирӗке кӑларнӑ ҫӗре хутшӑннӑ Евдоким Егоров. Маттур чӑваш каччи тӗрлӗ орденпа медале тивӗҫнӗ. Тӑван тӑрӑха 1948-мӗш ҫулта ҫеҫ таврӑннӑ ентеш. Ӗмӗр тӑршшӗпех чукун ҫул ҫинче вӑй хунӑ. Мӑшӑрӗпе иккӗшӗ тӑватӑ ачана пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел пулин те, кил ӑшшин управҫи 3 ҫул каялла 97 ҫула ҫитсен пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Паян ҫывӑх тӑванӗсемпе савӑнса пурӑнать ентешӗмӗр. Хӑнасене яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илет. Халап-юмах калама, юрлама та ӑста вӑл. Ах, мӗн-ма эппин пурнӑҫ ҫакнашкал пулчӗ, тесе ыйтрӑм йӑвашшӑн пӑхса. Ҫӗнтерӳ кунне чӑтӑмсӑр кӗтет ветеран. Унта хӑйпе пӗрле Тӑван ҫӗршывшӑн ҫапӑҫнӑ юлташӗсене курма ӗмӗтленет. Тепӗр эрнере республикӑра аналог телекуравӗ ӗҫлеме пӑрахать. Ялсемпе хуласенче цифра ҫине куҫасси мӗнле йӗркепе пулнине правительство ҫуртӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Ку ыйтӑва Алина Сусметова корреспондент уҫӑмлатать. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗ. 10 сехет. Шӑп ҫак вӑхӑтра аналог телекуравӗ Раҫҫейри 20 канала кӑтартма пӑрахать. Ку енпе малалла цифра телекуравӗ тимлеме пуҫлать. Ҫӗнӗ форматпа ӗҫлеме пуҫласан нимӗнле чӑрмав та пулмалла маррине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Чӑваш Ен цифра аталанӑвӗн, информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци министрӗ Михаил Анисимов халӗ хатӗрсене вырнаҫтарассипе тата вӗсене йӗркене кӗртессипе ӗҫленине палӑртрӗ. Кӑлтӑксем пулмалла мар, сутлӑхра вӗсем ҫителӗклех. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртнӗ ҫӗрте почта ӗҫченӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Министр палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫеҫ хаҫат-журнал валеҫекенсем куракан ыйтсан приставкӑсене илсе килсе параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем телевизора ҫӗнӗлле ӗҫлеме йӗркелеме пултараҫҫӗ. Паллах, волонтерсем те ку ӗҫе кӳлӗнӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене хатӗрсем туяннӑшӑн хакне саплаштараҫҫӗ. Пулӑшу укҫине илес тесен вырӑнти социаллӑ хӳтлӗх уйрӑмне каймалла. Чӑваш Енре 83 ялта цифра телекуравне пӑхма май ҫук. Ҫакӑ та чӑрмав пулмалла мар. Чӑваш Ен чиккисенче вырнаҫнӑ 60 ытла ял хутлӑхӗнче кӳршӗ регионсенчен килекен хумсене тытма пулать. Енчен те ун пек те май пулмасан, патшалӑх шучӗпе спутник телекуравӗпе усӑ курма май килӗ. Ҫапла вара ҫитес тунтикунран Раҫҫейри нумай тӑрӑхра аналог телекуравӗ вӗҫленет. Чӑваш Енре те 20 канал цифра меслетне куҫать терӗмӗр. Сенкер экрансем малтанхинчен самай лайӑхрах кӑтартма пуҫламалла. Телекурава пысӑк пахалӑхлӑ цифра меслетне куҫарассишӗн явапли Раҫҫейри телекурав тата радиохыпарлав тетелӗсем пӗрлешӳ. Унӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе Михаил Игнатьев паллашрӗ. Хальлӗхе республикӑри 45 вырӑнта 84 цифра тата 63 аналог телекуравӗн, ҫавӑн пекех 26 радиохыпарлав хатӗрӗ вырнаҫнӑ. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен аналог мелӗпе ӗҫлекеннисене чарса лартаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки каласа пачӗ пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Дмитрий Авербах. Ҫак эрнере кунта цифра мультиплексӗн хумӗсене хӑвалакан хатӗрсене вырнаҫтарса тӗрӗслесе пӑхнӑ ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле вара Чӑваш Ен цифра куравӗ ҫине куҫма хатӗр. Ну, цифрӑсене куҫарни вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн эпир ӗлӗк-авал ас илес пулсассӑн 30 ҫул каялла, 40 ҫул каялла пӑхнӑ вӗт хура экрансем, кайран цветной телевизорсем тухрӗҫ, кайран тата плазменный телевизорсем. Вот ҫулсерен ҫак технологисем улшӑннӑҫемӗн улшӑнса пыраҫҫӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем хӑйсем те улшӑнса пыраҫҫӗ. Вӗсем лайӑхрах, пахалӑх япаласене курасшӑн, вӑхӑтра информаци илесшӗн, вӑхӑтра экран ҫинче картинкӑсене курасшӑн. Ҫавӑнпа та мӗн май пур-тӑран эпир хамӑр енчен, влаҫ органӗсем ӗҫсене туса ирттертӗмӗр. 15-мӗш числаран пӗтӗм чӑваш халӑхӗ, пӗтӗм ҫынсем, кам чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурӑнать, пирӗн пата килекен хӑнасем 20 канал телевизионный вещани курма пултараҫҫӗ. Вӑл питӗ пахалӑхлӑ. Ӗҫлӗ канашлура Чӑваш Ен наци радиовӗпе Тӑван радио хыпарлав хутлӑхне сарасси пирки те калаҫрӗҫ. Шупашкарта, Ҫӗрпӳре, Йӗпреҫре, Хӗрлӗ Чутайра хумсене салатакан хатӗрсем вырнаҫтарнипех республикӑра пурӑнакансенчен 90 ытла проценчӗ кулленех наци радиовӗн хыпарӗсемпе паллашма пултарать. Ҫывӑх вӑхӑтра тата Канашра та хумсем салатакан хатӗр вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Тӑван радио республикипех янратӑр тесе пилӗк вырӑнта ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтарма палӑртнӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ енчен пулӑшу кирлӗ пулсан республика хушма нухрат уйӑрма хатӗррине пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев. Тата ҫакна та хушса хӑварар, цифра меслечӗпе пӑхма пулакан 20 канал шутӗнче Раҫҫей телекӑларӑмӗсем кӑна. Наци телекуравӗ вара сирӗн пата малашне те спутник пулӑшнипе ҫитӗ. Тӑван чӗлхепе тухакан кӑларӑмсене хуласемпе хӑш-пӗр район центрӗсенче ҫавӑн пекех кабель тӑрӑх пӑхма пулать. Унсӑр пуҫне наци телекуравӗ интернет уҫлӑхӗнче те талӑкӗпех ӗҫлет. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав, ун хыҫҫӑн часах тӗл пулатпӑр. Шупашкарта професси ӑсталӑхӗн Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиадин регионти тапхӑрӗ иртрӗ. Унта республикӑри колледж-техникумсенче вӗренекен студентсем хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен чысне ҫак уйӑхрах ҫӗршыв шайӗнче хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ. Унччен вара вӗсемпе Елизавета Зайцева корреспондент тӗл пулчӗ. Республикӑри вӑтам пӗлӳ паракан ҫуртсенче вӗренекен ҫамрӑксем иртнӗ уйӑхра хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Олимпиадӑна хутшӑнакансен шайӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Хӑнӑхтарусене яланхи пекех икӗ пая уйӑрнӑ. Первая часть были тесты. Пӗрремӗш пайра тест турӑмӑр. Вӑл пирӗн техникумра иртрӗ. Кайран вара практика пайӗ пулчӗ. Эпир Канашри чукун ҫул станцийӗнче пултӑмӑр. Тренажерсем ҫинче поездсем ятӑмӑр, тӗрлӗ задача шутларӑмӑр. Мана хамӑн професси питӗ килӗшет. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ӑмӑртӑвӗнче вара ушкӑнпа тупӑшнӑ. Ку чухне пӗри пуриншӗн, пурте пӗриншӗн. Каждый по своим обязанностям. Кто-то берет рукава. Ку чухне кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Пӗри рукав тытать, тепри ӑна кирлӗ вырӑна йӑтать, тепри ӑна шывпа ҫыхӑнтармалла. Пирӗн профессипе ушкӑнпа ӗҫлемелле. Радий Ефимов ушкӑн капитанӗ пулнӑ май паян сцена ҫине пӗччен тухрӗ. Унӑн юлташӗсем ҫамрӑк ӑстасен WorldSkills ӑмӑртӑвӗнче. Палӑртса хӑвармалла, професси ӑсталӑхӗн олимпиади WorldSkillsрен теори пайӗпе уйрӑлса тӑрать. Унта вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисенче вӗренекен студентсем ҫеҫ хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика шайӗнче ҫӗнтернӗ ҫамрӑксем Раҫҫейри ӑмӑртура тупӑшма хатӗр ӗнтӗ. Халӗ вӗсемпе психологсем тренингсем ирттереҫҫӗ. Раҫҫей паттӑрӗ Леонид Константинов, Уйӑп Мишши, Николай Теветкел ҫыравҫӑсем, Лидия Григорьева, Ирина Тимофеева спортсменсем тата ыттисем те. Вӗсене пӗрлештерекенни Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӑкалӑх шкулӗ. Район центрӗнчен аякра вӑрман варринче вырнаҫнӑ пӗлӳ ҫурчӗ ҫак кунсенче хӑйӗн ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. 1928 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче Ҫӑкалӑх шкулӗнче пуҫласа пӗрремӗш шӑнкӑрав янранӑ. Вӗрентӳ ҫуртне вырӑнта пурӑнакансем ҫеҫ мар, кӳршӗ ялсемпе Патӑрьел, Улатӑр районӗсенчен те ачасем пӗлӳ туптама ҫӳренӗ. Унтанпа чылай паллӑ ҫын вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен пӗри – Леонид Константинов подполковник. Вертолет эскадрилин командирӗ Афганистан, Таджикистан, Туркменистан, Чечен тӑрӑхӗнчи хӗрӳ вырӑнсенче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. 2001 ҫулта Ингушети ҫын вӗҫнӗ чухне аманнӑ пулин те вертолета ларса унти ҫынсене ҫӑлса хӑварма вӑй-хӑват ҫитернӗ. Хӑй вара ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Раҫҫей паттӑрне халалласа ҫулсеренех Ҫӑкалӑх шкулӗнче волейбол турнирӗ ирттереҫҫӗ. Командӑсене пуҫтарма йывӑр мар. Хутшӑнас текенсем унта яланах йышлӑн. Кӑҫалхипе 19-мӗш хут иртнӗ турнира ытти ҫулхисенчи пекех чи вӑйлӑ спортсменсем килсе ҫитрӗҫ. Ҫак турнира тӗрлӗ районсенчен, хуласенчен командӑсем килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн республика тулашӗнчен те, вот Мари республикинчен те килнӗччӗ. Унпа пӗрле ҫапӑҫнӑ, мӗнле служить тунӑ ҫар ҫыннисем те хутшӑнса. Леонид Константиновӑн паттӑрлӑхӗ вара ӗмӗрлӗхех халӑх асӗнче юлӗ. Ҫамрӑксене вӑл пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп утма, ҫитӗнӳсем патне ӑнтӑлма пулӑшӗ. Тата темиҫе ҫавра ҫул пирки. Хисеп палли, халӑхсен туслӑхӗ, Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗсемпе хакланӑ унӑн ӗҫне. Пурӑннӑ пулсан ҫак эрнере вӑл 85 ҫул тултарнине паллӑ тумаллаччӗ. Сӑмах Леонид Прокопьевич Прокопьев пирки. Партин тата патшалӑхӑн паллӑ ӗҫченне сума суса наци вулавӑшӗнче асӑну каҫӗ йӗркелерӗҫ. Леонид Прокопьев Чӑваш автономи республикин Министрсен Канашне 14 ҫул ертсе пынӑ. Национальноҫ ӗҫӗсен патшалӑх комитечӗ, Аслӑ Канашӑн пайташӗ. Кирек ӑҫта пулсан та ӑна пуҫлӑх тилхепине шанса параҫҫӗ. Шӑпах ҫак тапхӑрта Чӑваш Ен вӑйлӑ аталанса пырать. Шупашкар ГЭСне тума пуҫлаҫҫӗ, оперӑпа балет театрне хӑпартса лартаҫҫӗ. Леонид Прокопьевич ертӳҫӗре тӑрӑшнӑ вӑхӑтра пӗлтерӗшлӗ нумай объект ҫӗкленет. 70-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче Чӑваш хӑмла пром пӗрлешӳре пуҫлӑх пулнӑ Петр Ивантаев Леонид Прокопьев ырӑ кӑмӑллӑ, яланах пулӑшма хатӗр ҫын пулнине палӑртать. 80-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче эпӗ ӗҫлерӗм Чӑваш Республикинчи хӑмла тӑвакан совхозсен объединенийӗн пӗрлешӗвӗн руководителӗ пулса ӗҫлерӗм. Вот Леонид Прокопьевич вӑл вӑхӑтра республика пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнчи туса илекен хӑмлан 85 процентне тӑватчӗ. Вӑл урӑхла калассӑн. Хӑмла пирӗн вӑл ун чухне вӑл пирӗн лицо теҫҫӗ республикӑн мӗне пулса. Республикӑна хӑмлана пӗлеҫҫӗ, значит республикӑна пӗлеҫҫӗ. Вӑл вара пӗтӗм ыйтусене татса парас енӗпе мӗнле ыйту татса пымалла? Мускавра правительствӑра ытти вырӑнта хӑйӗнчен илетчӗ. Нихҫан та айккара тӑрса юлман. И питӗ нумай ыйтусене татса панчӗ, питӗ нумай пире пулӑшрӗ вӑл. Канӑва кайиччен вӑл Мускавра тӑрӑшнӑ. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче те ӑна яваплӑ ӗҫ шанса панӑ. Раҫҫей Федерацийӗнчи наци ӗҫсемпе ӗҫлекен патшалӑх комитетне ертсе пычӗ. Калас пулать, ҫак комитета туса хунӑ 1917-мӗш ҫулта, революци пулнӑ хыҫҫӑнах, ун пӗрремӗш ертӳҫи пулнӑ Иосиф Виссарионович Сталин. Ун хыҫҫӑн Леонид Прокопьевич ӗҫлерӗ вӑл Россия Федерацийӗнчи федераллӑ собранин аппаратӗнче ӗҫлерӗ. 10 ҫул майлӑ ӗҫлерӗ унта вӑл. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗ йӗркеленӗ асӑну каҫне хутшӑннисем Леонид Прокопьевич пек пуҫлӑхсем паян нумайрах пулмаллине каларӗҫ. Унӑн пархатарлӑ ӗҫӗсене кӑтартса паракан кӗнеке кӑларасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Раҫҫей ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ зоотехникӗ, чылай ҫул Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи ваттисен канашне ертсе пынӑ Василий Шадриков хӑйӗн 80 ҫулхи менелникне паллӑ турӗ. Чӑваш халӑхӗн хисеплӗ ҫыннине саламлама тӑванӗсем, юлташӗсем, ӗҫтешӗсемпе ӑна сума сӑвакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Елчӗк районӗнчи Таяпа Энтри ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Василий Шадриков хӑйӗн пӗтӗм пурнӑҫне ял хуҫалӑхне халалланӑ. Райком секретарӗ, 20 ҫула яхӑн ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ, тӗрлӗ пӗрлешӳ ертӳҫинче тӑрӑшнӑ вӑл. Василий Шадриков ӗҫленӗ вӑхӑтра Чӑваш Ен выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе пӗтӗм ҫӗршывӗпе малтисен ретӗнче пынӑ. Агропромышленность комплексӗн ветерансен канашӗн пайташӗ пулнӑ май паян та республика аталанӑвӗшӗн тӑрӑшать вӑл. Тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлесе паха опыт пухнӑскер уйрӑмах ҫамрӑксене пысӑк тимлӗх уйӑрать. Пӗлместӗп, Василий Шадриков выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес ӗҫе йӗркелесе пынӑ саманара чӑвашсем павлин, страус, пони, пӑлан евӗр чӗрчунсем усранӑ-ши, ҫук-ши? Халӗ вара пур ҫавнашкал хӑйне евӗр ҫынсем. Сайра тӗл пулакан кайӑк-кӗшӗкпе выльӑх-чӗрлӗхе Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Ачча ялӗнче курма пулать. Килти зоокӗтес тытакан Егор Егоров патне эпир те хӑнана кайса килтӗмӗр. Кун пирки тӗплӗнрех Татьяна Раевская корреспондент каласа кӑтартать. Умка, килӗр, килӗр ӗнтӗ, килӗр. Айтӑр, килӗр, килӗр. Пӗчӗкренех тӗрлӗ чӗрчун юратса ӳснӗ Егор Егоров килӗнче ҫурҫӗр пӑлансем виҫҫӗмӗш ҫул пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене кил хуҫи Ямал тӑрӑхӗнчен илсе килнӗ. Пӗлтӗр вара йыш хушӑннӑ. Егор Егоровӑн ҫуралнӑ кунӗ тӗлне пӗчӗк Умка ҫут тӗнчене килнӗ. Ирӗкре пӑлансем тӗрлӗ ӳсен-тӑранпа мӑк ҫиме кӑмӑллаҫҫӗ пулсан Чӑваш Енре апата тиркемеҫҫӗ. Ҫапах та ытларах милӗкпе ҫемҫе ҫӑкӑра кӑмӑллаҫҫӗ. Картишӗнче тӗлӗнтермӗш кайӑксем те вырӑн тупнӑ. Ку страуссем хальлӗхе икӗ ҫулта ҫеҫ. Виҫҫӗмӗшӗнче ӳссе ҫитсе ҫӑмарта тума пуҫлаҫҫӗ-мӗн. Егор Егоров фермер чӑн малтанах кунашкал кайӑксене 1995 ҫулта телевизорпа курнӑ. Хамӑн та усрас килсе карӗ. Вара шыраса тупса кайса илсе килтӗм виҫӗ уйӑхрисене, пӗр хур пысӑкӑшскерсене. Вот ҫавӑнтан усрама пуҫланӑ вӑл. Вара малтан ҫынсем калаҫҫӗ, о, мӗнле усрас пать, мӗскер теҫҫӗ, атя аппаланса пӑхам-ха. Ҫапла страуссем ку килте вуннӑмӗш ҫул пурӑнаҫҫӗ. Какайӗ паха, ҫӑмарти тутлӑ. Турчка пек урисем ҫеҫ пӑр ҫинче шуса ӳксе аманма пултараҫҫӗ тет кил хуҫи. Пурӑна киле ятарлӑ инкубаторта чӗпӗсем те кӑларас тӗллевлӗ Егор Егоров. Пиллӗк-ҫич ҫӑмарта ҫам пек тӑваҫҫӗ, просто интересшӗн ҫиса пӑхма, ҫынсене пӗрмах кам ыйтать, парса яратӑп пӗрмах пурне те пур вӑхӑтра. А так, кӑҫал, кӑҫал вӗсене сутса та курнӑ-ха. Пилӗк ҫӑмарта илсе карӗҫ Татаринчен килсе. Чылай ҫул зоотехникра тӑрӑшакан Егор Егоров тусӗсене сӑмахсӑрах ӑнланать. Мӗн канӑҫсӑрлантарни уттинченех паллӑ тет вӑл. Ҫурҫӗр пӑлансем понипе Австралири эмусӑр пуҫне фермер килӗнче ӑратлӑ йытӑсем те пур. Шанчӑклӑ хуралҫӑсем ятарлӑ вольерсенче пурӑнаҫҫӗ. Алли-ури йывӑҫпа ӗҫлеме ӑста пулнӑран Столяр ӗҫне те пурнӑҫлать фермер. Пӑлан мӑйракисенчен тӗслӗхрен ҫывӑх вӑхӑтра илемлӗ ҫутӑ хатӗрӗ тума шутлать. Иртен-ҫӳрен вара чарӑнсах тӗлӗнтермӗш кайӑксемпе ӑратлӑ выльӑхсем ҫине пӑхса киленет. Егор Егоров пурне те ӑшпиллӗн кӗтсе илет. Чӑваш Республикин патшалӑх премине илме тӑратнӑ ӗҫсенчен пӗри чӑваш литературин 20-мӗш ӗмӗрти историйӗ ушкӑнпа хатӗрленӗ монографи. Икӗ пайран тӑракан сумлӑ кӗнекене Чӑваш Ен наци вулавӑшӗнче пахаларӗҫ. Кӗнекене ҫырма 2009-мӗш ҫул вӗҫӗнчех пуҫӑнаҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫе йӗркелесе яраканӗ Виталий Родионов ӑсчах. 30-мӗш ҫулчченхи чӑн-чӑн классиксем пирки тишкерӳллӗ статьясене вӑл хӑех ҫырнӑ. Пӗтӗмпе вара ҫак ӗҫ ҫутӑ кун куртӑр тесе сакӑр тӗпчевҫӗ тӑрӑшать. Йӗркене кӗртсе ҫитериччен унпа 8 ҫул тимленӗ. 2015-мӗш ҫулта пӗрремӗш кӗнеке халӑх патне ҫитет. Тепӗр ик ҫултан вулакан тепӗр пайне те пахалама пултарать. Чӑваш литератури ҫинчен малтан ҫырнисем те пулнӑ. Калӑпӑр, Шупуҫҫынни 30-мӗш ҫулсенче ҫырнӑ, 50-мӗш ҫулсенче Сироткин ҫырнӑ, анчах та вӗсем питӗ кивелнӗ. Пӗрремӗшӗнче вӑл вӑхӑтри хаклавсем урӑхла пулнӑ. Тӗрӗссипе каласан, минус плюс тенӗ пекех улшӑннӑ. Ун чухне класс кӗрешӗвӗ пулмалла, партилӗх пулмалла тата ытти те. Паянхи кун вӑл литература хаклавӗнче ун пек япаласем ҫук. Ҫынлӑх, гуманизм тата ытти хаклӑхсем. Ҫавӑнпа та ҫак историне ҫырас терӗмӗр эпӗ. Пӗрлештерсе хатӗрленӗ ҫак ӗҫ регионта пӗрремӗш. Унӑн ӑнӑҫлӑхне ҫавра сӗтеле хутшӑннисем те палӑртрӗҫ. Вот ҫак кӗнекере мана питӗ килӗшрӗ. Ҫак хӑш тапхӑрта мӗнле эстетикӑллӑ туртӑмсем пур, ҫавсене шута илсе ҫырса пынӑ ӗнтӗ. Хӑш-пӗр тавлашуллӑ ыйтусене уҫӑмлӑн уҫса панине куртӑм. Пӗтӗм гуманитарный наукин ҫитӗнӗвӗ маншӑн ҫак монографи. Мӗншӗн тесен ку чӑнах та междисциплинарный, интердисциплинарный тӗпчев тес пулать кӑна. Мӗншӗн тесен вот пӗлместен эп йӑнӑшатӑп, йӑлт пӗлсе пӗтереймес эп тӗпчевҫӗ мар. Пирӗн историксем те 20-мӗш ӗмӗре ҫавӑн пек тӳрех ӑнланса илмелле хак паман-ха паян. Ҫырса кӑтартман. Вот ҫак литературоведсем ҫав ӗҫе турӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗн тата Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн пӗрлехи ӗҫӗ чӑвашлӑхшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. 20-мӗш ӗмӗрти чӑваш литературине ҫакнашкал тӗплӗ тишкерни халиччен пулман-ха. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ ҫӗнӗ юхӑм пуҫарса ячӗ. Саккун кӑларакан тытӑмра тӑрӑшакансем ака уйӑхӗнче ялсемпе хуласене ҫитсе ҫитӗнекен ӑрӑва Чӑваш Ен аталанӑвӗ пирки, пултаруллӑ ывӑл-хӗрӗ ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ тата ҫавӑн пекех чӑвашла ҫырнӑ кӗнекесем парнелеҫҫӗ. Пуҫласа вӗсем Шупашкар районӗнчи Кӑшавӑш шкулӗнче пулчӗҫ. Ҫемьере ашшӗ те, амӑшӗ те чӑвашла калаҫать. Анчах ачи вырӑсла пуплет. Хамӑрӑн йӑла-йӗркене, тӑван чӗлхене сыхласа хӑварас тесен ҫитӗнекен ӑрӑва та чӑвашла калаҫма хӑнӑхтармалла, вулама вӗрентмелле. Ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ те Патшалӑх Канашӗ ачана чӑваш чӗлхипе ҫырнӑ кӗнеке парнеле акцие. Ӑна пуҫарса яраканӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Альбина Егорова. Пирӗн ачасем валли ҫак кӗнеке вулама майсем питӗ нумай. Тӗрлӗ чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесем нумай. Эпир хамӑр вӗренсе пынӑ вӑхӑтра вырӑсла вӗренетпӗр. Ытларах акӑлчанла е француз чӗлхисене вӗренетпӗр та, анчах та хамӑр хушӑра эпир чӑваш чӗлхине манса кайма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та кун пек ан пулса тухтӑр тесессӗн эпир каласа хӑварасшӑн. Пирӗн хамӑр ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Республикинче пурӑнатпӑр пулсассӑн хамӑр чӑваш чӗлхине пӗлмелле, ӑна ӑнланмалла, ӑна юратмалла, ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхипе кӗнекесем вуламалла. Шкула парнеленӗ вӗренмелли хатӗрсен йышӗнче Нарспи хайлав пур. Кӗнекере ӑна виҫӗ чӗлхепе пичетленӗ: чӑвашла, вырӑсла, акӑлчанла. Депутатсен пуҫарӑвне Шупашкар район ертӳлӗхӗ тата ачасем хаваспах йышӑнчӗҫ. Питӗ кирлӗ ӗҫ. Пирӗн тӑван чӗлхене нихҫан та манса каймалла мар. Тӑван чӗлхепе пирӗн пуянлӑх. Эпир унпа калаҫсан, ӗҫсене туса пырсан яланах пирӗн ҫӗршыв, эпир яланах пуян та илем пулатпӑр. Кӑшавӑш шкулӗнче вӗренекенсем вулама юратаҫҫӗ. Ачасем ҫывӑх вӑхӑтра парнесене шӗкӗлчеме палӑртаҫҫӗ. Эпӗ вулама питӗ юрататӑп. Шкултан килсен кӗнеке илеп те вулатӑп тӑрӑшса. Чӑваш чӗлхи кунӗччен халӑх шаннӑ ҫынсем нумай шкулпа ача садне ҫитме палӑртаҫҫӗ. Ҫак ырӑ пуҫарӑва чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшакан пур ҫын та хутшӑнма пултарать. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ иртнӗ уйӑхра куракансене ҫӗнетнӗ пӳлӗмсенче кӗтсе илчӗ. Халӗ вара тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерме тата 47 миллион тенкӗ яхӑн параҫҫӗ ӑна. Раҫҫей Федерацийӗн культура министерствин пулӑшӑвне пурӗ 18 регион тивӗҫнӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен те пур. Патшалӑх уйӑрнӑ 47 миллиона пӗтӗмпех тӗп юсав ӗҫӗсене ирттерме ярӗҫ. Вӗсем пирӗн тулаш енчен те пулаҫҫӗ. Халь ӗнтӗ пирӗн ку кинотеатр майлӑрах ҫурт пулнӑ. Халь ӗнтӗ вӑл пирӗн театр евӗрленсе пырать. Пирӗн вывески те улшӑнать, тӗсӗ те улшӑнать. Ку театр евӗрлӗ ҫурт пирӗн ҫурт пулса тӑрать вара. Пысӑк залра та, пӗчӗк залра та юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Унта эпир ремонт тӑватпӑр. Тата ӗнтӗ илетпӗр лармалли вырӑнсене. Пур ҫӗрте те, пур ҫӗрте те театрта юсав ӗҫӗсем пулмалла. Пӗлтӗр Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн 85 ҫулхи юбилейӗ тӗлне кил-ҫуртлӑ пулнӑччӗ. Кӑҫал вара ӑна тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Халӗ сцена ӑстисем пирӗнтен телейлӗреххисем ҫук та пулӗ, теҫҫӗ. Пулӑшас енне туйса пынипе пирӗн хамӑрӑн та паллах кӑмӑлсем улшӑнаҫҫӗ, пирӗн ӗҫлес килет, тата та ытларах, лайӑхрах спектакльсем кӑларас килет, тӗрлӗрен проектсене пурнӑҫа кӗртес килет. Капла тӳррипе каласан, эпир халь хула варринче, вот пирӗн куракансене, ачасене те, ӳссе ҫитӗннисене те, ҫав вӑхӑтра ҫулланнӑ ҫынсене те, пурне те хамӑр пата туртас килет. Пирӗн спектакльсене вӗсем килсе ҫӳреччӗр. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ака уйӑхӗнче балет фестивалӗ иртет. Вӑл иртнӗ эрнекунах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ Аттилла балетпа уҫӑлчӗ. 23-мӗш фестиваль те куракана нумай япалапа тӗлӗнтерчӗ. Кӑҫалхи фестиваль хӑнисем пирки те чӑнах та нумай калама пулать. Мускаври патшалӑх театрӗ Итали композиторӗн кӗввипе хатӗрленӗ хӑрушӑ хутшӑнусем балета хаклава кӑларчӗ. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут. Пирӗн кӳршӗсем ҫармӑссем Эсмеральдӑпа савӑнтарчӗҫ. Хальхинче пӗчӗккисен кӑмӑлне те тивӗҫтерчӗҫ. Ачасем «Золушка» тата «Горбунок» ҫилҫунат балетсене пӑхса хакларӗҫ. Фестивале чикӗ леш енчи артистсем те хутшӑнчӗҫ. Балет уявӗ гала-концертпа вырсарникун ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче вӗҫленет. Каҫал тӑрӑхӗ Раҫҫейри тата унӑн тулашӗнчи юрӑ-ташӑ ӑстисене пухрӗ. Урмаел ялӗнче пӗтӗм халӑхсен тӗрӗк тӗнчин культурин фестивалӗ иртрӗ. Кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут иртекен уява 800 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Тӗрӗк халӑхӗсен фестивальне килекенсене Урмаелти культура ҫуртӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чӑваш, тутар, вырӑс юрри-ташшипе кӗтсе илчӗҫ. Ҫавӑн пекех кӗнекесен, сӑнӳкерчӗксен, алӑ ӗҫӗсен куравӗсене йӗркеленӗ. Кӑҫал пуҫласа фестивале икӗ ҫӗнӗ номинаци кӗртнӗ: тӗрӗк халӑхӗсен музыка культурин экспериментлӑ ӗҫӗсем тата тӗрӗк халӑхӗсен юмахӗсем тӑрӑх калӑпланӑ ӳкерчӗксем. Тӗнче шайӗнчи фестивале пуҫарса яраканӗ Чӑваш Енри тутарсен наци культура автономийӗн ертӳҫи, Комсомольски районӗнчи ӳнер шкулӗн директорӗ Ферид Гибатдинов. Урмай ялӗнче эпир ирттертӗмӗр тутар эстрада фестивалӗ. Халь пирӗн эстрада ӳнерӗшӗн вӑл халь пит уммеге кирлӗ мар, ӑна халь пурте юрлаҫ. Ҫавӑнпа эпир 25 ҫултан эпир ӑна хупрӑмӑр та халь ҫӗнӗ проект шутласа кӑлартӑмӑр. Вӑл Урмай Зелиде. Урмай ӗнтӗ вӑл я, Урмай ячӗ. Зелиде вӑл ташӑ фигура. Иккен пӗрле ҫаврӑнмалли фигура ӗнтӗ вӑл. 2012 ҫултанпа фестиваль пӗлтерӗшӗ ӳссе пырать ҫеҫ мар, унта хутшӑнакансем те йышланаҫҫӗ. Чи лайӑх юрӑ-ташӑ ӑстисене палӑртас, тӗрӗк тата ытти халӑх хореографине, инструментлӑ кӗввисене анлӑ сарас, тӗрлӗ ҫӗршыв хутшӑнӑвне ҫирӗплетес тӗллевпе йӗркеленӗ тупӑшӑва Тутарстанпа Пушкӑрт, Мари Эл, Мордва, Саха-Якути республикисенчен, Чулхула облаҫӗнчен тата Чӑваш Енрен хутшӑнчӗҫ. Чикӗ леш енчи хӑнасем Туркменипе Узбекистанран килнӗ. Пирӗн икки турта пырать вӑл. Пӗрремӗш вӑл дистанцион тур. Пӗрремӗш дистанцион турта 1240 ҫын хутшӑнчӗ. А халь вӑл виҫҫӗ кунта иккӗмӗш кунта фестиваль килсе 770 ҫын. Вот ҫавӑн пек, пирӗн ҫавӑн пек интереслӗ вӑл. Ҫиччӗмӗш фестиваль, ҫиччӗ номинацире, ҫиччӗ тӗрӗк халӑхӗ хутшӑнать. Ха тата иккӗмӗш турта 770 тӗрӗк халӑхсем пуҫланаҫҫӗ. Тӗрӗк тӗнчин культурин пӗтӗм халӑхсен «Урмай залида» фестивалӗн гран-прине Хусан хулин культурӑпа ӳнер патшалӑх институчӗн фольклор ансамблӗ «Жомга кент» тивӗҫрӗ. Туган як курав хатӗрленӗшӗн гран-прие Каҫал тӑрӑхӗнчи Тукай Мишерӗнче пурӑнакан Рушания Зинатуллина, Гульнарапа Алие тата Амиль Зариповсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсем ҫемйипе пӗрле тутар халӑх поэчӗн Габдулла Тукай хайлавӗсемпе ҫыхӑннӑ алӑ ӗҫӗсем хатӗрленӗ. Курма килнисем фестиваль пӗр-пӗринпе тупӑшмалли конкурс ҫеҫ мар, пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашмалли лапам та пулнине палӑртрӗҫ. Тӗрлӗ наци юрри-ташшине курса киленме, илемлӗ тумсен хӑйне евӗрлӗхӗпе паллашма май килнине каларӗҫ пухӑннисем. Чӑн та, туслӑха мӗн ҫиттӗр? Пӗр-пӗрне мухтани мар, хисеплени паха. Канмалли кунсем усӑ кӳччӗр сире. Паянлӑха сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.